Hello guys, welcome to lecture 4.6, which is application of motion of charged particle. So in the previous chapter, kalau kita ingat balik, 4.1 kita belajar pasal magnetic field. Okay, 4.2 dan kita belajar pasal different magnetic fields. Ada coil, ada straight wire and then solenoid. Kita belajar equation dia sama dengan apa lah, Newton 4.2. 4.3 pula kita belajar pasal force. Ini untuk charge particle. QVB sin theta equation dia. Itu in 4.3. In 4.4 kita belajar pasal force in a long current carrying conductor. So bila kita ada current carrying conductor ni, then kita sambung wire plus kita sambung current, and then kita letak dia in a uniform magnetic field, dia akan rasa force. Okay, dan depending on arah current kamu dapat tentukan arah force kamu pergi mana. Okay, kita guna right hand palm rule. Okay, in 4.5 pula kita belajar kalau kita ada dua parallel wire yang sama panjang dan kamu sambung current dua-dua benda tu, and then yang ini, wire pertama ni dapat rasa magnetic field dari wire kedua, and then dia pun rasa force. So depending on arah current kamu, sama ada the same direction in which dia repel ke attract. Saya tak ingat sudah. Yep, miss check nota. Maksudnya dia repel Okay, kalau dia kalau dia sama direction, dia akan attract. Kalau dia different direction, dia akan repel. Okay, itu in 4.5. Sekarang ni kita fokus on charge particle balik. So 4.5 pasal long straight wire kan. Tapi sekarang kita fokus in charge particle balik, which ada di 4.3 dan juga di chapter 1. Depan, nanti saya explain. Okay, so ini learning outcomes kamu. A. Explain the motion of a moving charge particle in a magnetic field and electric field for V, B, and E perpendicular to each other. So V, contohlah V pergi atas, B pergi sini, and then sini E, semua ni akan perpendicular to each other. So apa jadi kepada kita punya charge particle tu yang bergerak? Okay, and then B use velocity V sama dengan EB in velocity selector. Okay, so actually apa function dia ni sebenarnya ni? Kenapa kita belajar pasal motion of charge particle ni? Because ini ada kaitan dengan chemistry. Okay, di mana kita boleh tentukan apa kita punya ion based on apa yang kena dekat plate. Kamu boleh google pasal, rasanya saya tak ingat tu, tapi dia dalam nota tu rasanya. Siapa? Saya explain dulu pasal konsep dia. So, mari kita reverse balik P 1.4. 1.4 kita ada charge particle, and then kita kasih limpas dia in a parallel plate. So, obviously in a parallel plate dia ada electric field kita, because ada positive charge sini, positively charged plate, and then kita ada negatively charged plate. So arah electric field kita ialah dari positif pergi negatif. Ini electric field yang warna hijau ni. Okay, so bila kita kasih limpas dia, depending on situasi kita, dia akan deflect to either of the plates. Okay, itu yang kalau mass kita insignificant. Mass insignificant. Okay, kalau mass is insignificant, then kita punya ni, kalau kita kasih limpas dia dalam magnetic field ni, dia akan pergi towards the negatively charged plate lah, sebab due to electric force. Sorry lambat ni padahal okay je saya tulis tadi. Due to electric force. Oh no, tengok lag dah. Oh no. Oh. Okay, so dia pergi deflect pergi sini kan. Okay, itu kalau mass is insignificant. Tapi kalau mass kita significant, and let's say kita punya ni, apa? Kalau mass kita significant, then dia ada
dua type of force. Satu electric force kan. Satu lagi dia jatuh pergi bawah juga due to weight. Sebab mass significant, so dia ada dua jenis force. So bila dia sampai sini, bila kita punya charge ni sampai sini, dia ada dua force yang tarik dia pergi bawah. Weight dengan electric force. Okay, apa boleh gini? Okay, kecuali dia, okay, itu kalau kenapa dia pergi bawah instead of dia lurus? Sepatutnya dia lurus kan, tapi kita kena take note kita punya plates. Kalau sini negatif, lepas tu sini positif, then arah kita punya electric field akan pergi atas kan. So kita punya charge ni bila dia limpas, dia akan pergi atas instead of pergi bawah, because ini di atas ni negatif. And then disebabkan mass dia significant, then kita punya weight pula pergi bawah. So ada dua jenis force lah, satu pergi atas, satu pergi bawah. That's why ini punya ni charge ni akan limpas je ni plate instead of pergi deflect pergi mana-mana. Sebab dia seimbang. Kita punya electric force sama dengan weight kita. Okay? Itu kamu kena take note. Ini 1.4. So, apa jadi kalau saya letak magnetic field lagi dalam kita punya electric field ni? Okay? So, ini kita ada positive charge dengan mass M, dengan Q, charge Q, dan dia ada velocity V. So, dia masuk dekat parallel plates kita ni yang ada magnetic field juga into the page. Okay, saya tulis in sini. Tapi kan dia cross kan, bila X maksudnya kita punya magnetic field is into the page. So, apa jadi? Ialah, first, kamu take note dulu pasal yang kamu belajar in 1.4, di mana kita punya ni, charge akan experience electric force dulu. Sebab dia positif, ini negatif. So, dia akan attract pergi ke our negatively charged plate. Okay, kita ada Fe lah kita panggil. Tapi in 4.3 kamu belajar juga kalau kita ada charge yang moving in a uniform magnetic field dan menggunakan right hand palm rule, kamu boleh tentukan arah force dia yang kita panggil magnetic force. Saya wakilkan dengan FB. Okay, so kita punya kan kita ada palm rule kan, right hand palm rule. So right hand palm rule maksudnya B dekat atas dan V sini kan. So kalau kalau kita guna right hand palm rule kita, okay, tangan Miss masuk dalam, and then ibu jari Miss pergi sebelah kanan, then force kita pergi atas. So dia akan experience magnetic force yang pergi atas due to kita punya electric field ni. Terus dia kalau electric force pula, dia rasa pergi bawah, Fe, because ini negatively charged plate dan ada electric field. So apa jadi ialah kalau ni charge kita limpas je dengan tenang, maksudnya our force is balanced, and in this case kita akan cakap Fe is equal to Fb. Okay, and then Fe, apa yang kamu ingat pasal Fe? Okay, ada dua, satu KQQ over R. Okay, which doesn't make sense ini, R square. Kenapa tidak make sense ini? Sebab dia tidak involve dua charge. Okay, so kita guna yang satu lagi, F sama dengan E over Q. Okay, so saya letak itu di sini, dalam sini, E over Q. Satu lagi, FB pula, kita belajar dari 4.3, dia ialah QVB sin theta. Okay, tapi kita tahu theta tu 90 degree. By the way, theta ni ialah angle between V dengan B. So V dengan B kita, dia lurus macam ni kan, V kita. And then our B pula, dia masuk dalam pergi the page, into the page. So ini X, ini begini. Kalau saya letak mata sini, kalau ni benda ada mata ni, apa dia nampak macam ni? Dia nampak macam ni. Dia punya magnetic field pergi kiri dia. Dia pergi jalan pergi depan, and then E kita pergi bawah. So obviously B dengan V perpendicular to each other. So 90 degree lah. And then ini boleh jadi satu sebab sin 90 kan. Okay, lepas kamu sudah cari tu, kamu boleh cancel apa? Kamu boleh cancel Q. Tak? Kamu boleh cancel Q kah? Oh, sorry. Miss salah equation. Dah.
Okay. E yang sebenarnya sebelah kanan kamu ni. E sama dengan F over Q. Okay. So, FE sama dengan, Miss pindah sebelah sini je lah. QE. Okay. Sepatutnya kamu boleh cancel Q ni. So, bila Miss cari velocity dia must be equal to E over B. So, kita panggil dia velocity selector sebab any charge particle atau charge ion yang dapat lalu ni parallel plate dengan lurus, dia mesti mempunyai, dia punya velocity mestilah equals to E over B. Okay? Itu je tu kalau dari segi konsep. So, kalau kamu mau explain, kalau lah, contoh lah, explain why a positive charge particle was able to pass through this parallel plate with a uniform magnetic field applied to it. It is because the electric force is equals to the magnetic force. Okay, dia seimbang. And then the velocity of the charge particle is equal to E over B. Otherwise, kalau dia less dari ni, then dia akan pergi deflected lah. Okay, kalau dia lebih dari ni, then dia limpas je lah macam biasa. Yang penting minimum dia ialah dia equals to E over B. Okay, so kita panggil dia velocity selector sebab V yang ada ni je boleh limpas lalu ni. Okay, lepas tu orang usually dia pergi jauh lagi, dia guna ni benda ni untuk something else. Okay, lepas tu charge tu dapat limpas kita punya parallel plate, dia kasih limpas lagi tempat yang ada uniform magnetic field. Ni X into the page. Sorry for misspacing. So, apa jadi dengan sini? Okay. Kan sudah Miss ajar di tutorial question 9. Bila dia masuk sini, dia akan menggunakan kamu punya right hand palm rule. So, ibu jari kamu pergi sini, and then kamu punya tangan jari yang lain pergi situ. So, force dia akan pergi atas. Kan? And setiap kali a charge particle ni masuk dalam dia akan berpusing. Okay, so di sini dia tak berpusing lah. Kenapa dia tak berpusing? Sebab dia ada force yang imbangkan dia, which is electrostatic force yang pergi bawah. Okay, kalau tiada ni electric field ni memang dia akan pusing begini. Okay, faham? Macam kamu orang ada di sini pula. Tengok. Yang penting bila ni charge ni dia masuk ni, lepas dia limpas sudah dari sini, maksudnya dia lulus sudah lah. Maksudnya okay, selalu kalau orang guna ni dia akan tentukan sama ada apa ni atom rasanya, apa ni ion, apa ni material, apa ni molecule. Tak boleh. Apa ni atom based on ion dia. Okay, so apa dia buat ialah ni benda ni akan bergerak semicircle pergi sini. Okay, sebab memang pun bila ni charge ni masuk sini dia akan berpusing. Okay, depending on lah kita punya ni arah magnetic field kita dan menggunakan right hand palm rule, then ini pi atas lah dia punya pusingan semicircle dia. Okay, dan ini saya sudah ajar dari lagi dari 4.3 lagi in which sebab kita sebab dia exhibit a circular motion punya path, then kita boleh buat equation dia. Satu magnetic force FB. Okay, satu lagi FC. Okay, FB kita ialah QVB. Oh my god, rusak ba pen Miss? Sin 90. Oh my god. Minta maaf lah guys. Apa yang satu lagi? Sin 90. Kalau ini pun rusak, minta maaf lah. Saya tak suka ni app. Saya cuba app baru ni, tapi panas. Okay, 90 degree sama dengan apa? MV square. Oh my goodness. Over R. Okay. Ini kamu boleh tengok balik. Bagus saya guna ni. F. Astaga, ni pun tidak. Susah lah macam ni. So, yang kamu kena tahu ialah benda ni in real life dia akan ada plate sini yang akan detect dia punya ni charge punya apa kita panggil macam
dia ada plate lah yang boleh detect ni charge apa dia punya mass dengan dia punya charge lah. Miss penting ingat sudah. Miss sudah baca apa tu? Aduh. Tapi tak apa. Yang penting ini benda ni kita panggil semua ni, kita panggil dia mass spectrometer. Okay, so mass is a spectrum dan dia tentukan ion ataupun I guess apa atom atom based on mass info yang dia dapat. So in a range, contohlah contohnya macam ni kan, dia akan okay, lain material, lain ion akan have different radius. Sebab kalau kamu tengok balik, okay, sebenarnya sini kan QVB, saya suka ni mau nangis Miss mau nangis. Okay, QVB kan sama dengan MV square R. Okay, lepas tu cancel V. Tapi kamu tahu yang V sama dengan apa? V dari atas ialah kamu sudah dapat tentukan V ni kan. Jadi V yang boleh limpah sini must be E over B. Okay, so Miss gantikan V tu masuk dalam sini. Dia jadi M equal lagi lah, equal M E over B R. Okay, dan different mass, okay, akan have different radius. Okay, sekejap Miss kasih susun. Q over M sama dengan E over B square R. Okay, macam kalau kamu tengok sini, M is directly proportional to R. Jadi lebih berat kamu punya usually diorang akan guna Q over M lah. Q over M is inversely proportional. So kalau M sajalah, kalau M saja, then mass yang lebih berat akan ada radius yang lebih besar lah sepatutnya. Okay, so dalam plate ni dia akan tunjuk different mass. Contoh ada plate kan. Okay, lepas tu dia pusing kan. So satu kena sini, satu kena sini. So dekat benda ni diorang dapat measure radius dia. Okay, radius dari sini. So diorang dari situ diorang dapat tentukan apa ion yang kena ni, apa yang ion diorang isolate dari itu charge particle lah yang diorang kasih beam of charges yang diorang kasih sini. Beam of ions lah kita panggil, beam of ions yang kita kasih go through sini. Okay, sorry ya dia macam lag. Tapi saya boleh explain balik jugalah sama kamu orang nanti. Cuma itulah the whole story dia sebenarnya ni pasal 4.6. So kita try menggunakan kita punya knowledge pasal contoh ni 1.4 kan kita parallel plate. Lepas tu kesan dia dengan kita punya magnetic field ialah Miss recap lah. Dia akan kalau charge tu ada velocity yang spesifik which is sama dengan E over B, then only then dia boleh limpas sini. Kalau benda then dia deflected lah. Contoh V dia kurang dari E daripada E over B, then dia pergi deflect either plates lah. I mean it would be okay, itu nanti kita teka-teki lah. Okay, di kelas macam mana mau tentukan dia deflect di atas ke bawah. Rasanya dia depends on, well, kalau FB lagi besar daripada kita punya FE, then dia akan deflect di atas lah. Sebab FB kan pergi atas. Kenapa FB pergi atas? Sebab kita guna right hand palm rule. Okay, so FB atas lagi besar, then dia pergi atas lah mostly. Macam main tarik tali bah. Okay, kalau magnetic force dekat atas dia tarik, lepas tu electric force di bawah dia tarik. Kalau dia lagi banyak besar dia punya orang, besar lagi berat badan dia, then obviously dia akan pergi ke atas lah. Begitu. Itu in a very non-formal way dan terrible way sebab ni benda ni memang rosak sudah kita punya ni.
So, sorry about that. Kalau ini pula yang lepas dia dapat impas ini, dia mau tentukan apa jenis ion dia based on mass, charge over mass-nya. So, kamu guna ni je lah. Q over M sama dengan E over RB square. Okay? So, different mass particle akan ada different radius. Dia boleh pusing. Dapat nanti Miss lukis balik ni. Tapi yang penting kamu kalau mau tengok lebih jelas, boleh tengoklah di YouTube kalau benar-benar lain. Ini just Miss explain konsep. Okay? Thank you. Bye-bye. Sorry ya pendek dan sorry lagi.